Paid Ymddiheuro. Croeso nôl i episod ola cyfres cyntaf Paid Ymddiheuro. Dwi mor hapus bo' ni ddim bo' ni 'di orffen, ond bo' ni 'di cyrredd episode 6. Sa'n credu bo' ni 'di cyrraedd y pwynt yma i fod yn onest. Wedi bod yn lot o waith ond diolch am y cefnogaeth amazing 'dyn ni 'di ca'l gan bawb. 'Dyn ni'n rili hapus a 'dyn ni 'di rili joio a gobeithio bo' chi wedi hefyd a wedi dysgu pethe a teimlo fel bo' hwn 'di bod o byd i chi. 'Dyn ni 'di joio pob eiliad ohono fo. Dwi 'di lyfio ffilmio'r podcast 'ma. Ma' 'di bod yn anhygoel. A 'dyn ni efo cyfres 2 i ddod. So Yndan. heb orffen eto. Dwi 'fo gymaint o syniada ar gyfer cyfres 2. So excited. Oce, yn yr episod yma 'dyn ni ddim efo gwestai, jyst fi a Celyn ydi o, so gobeithio bo' chi ddim yn fed up ohonon ni achos ma'r episod yma i gyd literally yn mynd i fod y ddwy ohonon ni jyst yn siarad efo'n gilydd. So Celyn, ti newydd ddod nôl o Sri Lanka sy'n really exciting. A dwi'n rili genfigennus. A ma'r ddwy ohonon ni efo wthnos rili prysur yn y Steddfod Genedlaethol wthnos nesa. Fydd o'n rili hwyl. A fydd ni'n edrych nôl ar hwn pan 'dyn ni'n 60 ac yn hapus bo' ni 'di neud yr holl bethe 'ma. Bydd. So yn yr episod yma 'dyn ni jyst yn mynd i fod yn siarad am bethe sy'n bwysig i ni o ran 'yn iechyd ni, 'yn iechyd meddwl ni, pethe 'dyn ni'n ffeindio yn ddiddorol am 'yn cyrff 'yn hunen. A gobeithio bydd rhai ohonych chi yn gallu uniaethu efo hynny. So Celyn, ti'n mynd i ddechre ni off ar cycle tracking? Yndw. So yn wreiddiol o'dd yr episode yma i fod yn fi yn siarad amdan sut dwi yn tracio fatha cycle fi. Gan fy mod ddim ar fatha unryw fath o contraception, ma'n reit hawdd i fi allu fatha tracio cycle fi a ma'n wbath sy'n reit bwysig i fi yn bersonol. Ond ers i fi ddechra cycle tracio ag ers i fi neud y podcast 'ma i fod yn onest, dwi definitely 'di newid meddwl fi amdan sut dwi'n tracio cycle fi. So yn wreiddiol o'n i yn byw yn gyfyng i cycle fi swn i ddeud. Ond ŵan dwi yn ceisio defnyddio y wybodaeth sy gynnai o cycle tracking i wella bywyd fi, nid i rhoi unryw fath o fatha rhwystredigaeth ar bywyd fi. Ia, chydig fisoedd yn ôl, o'n i yn bita bwyd gwahanol, yn adega gwahanol o cycle fi. O'n i fatha ddim yn yfed alcohol mewn adega penodol. A i fod yn onast, dwi dal yn neud chydig o'r pethe 'na dyddie yma. Fatha dwi hyd yn bita salmon pan dwi ar period fi i trio lleddfu'r poen. Dwi ddim am fynd allan gymaint yn ystod period fi, oherwydd dwi 'di blino gymaint eniwe a ma' corff fi'n mynd trwy lot. Ond dwi yn defnyddio fo mwy i helpu dallt fy hun yn lle neud newidiada. So be' dwi 'di ffindio cycle tracking y peth gora' ar gyfer ydi i tracio sut dwi'n teimlo yn fy hun, so iechyd meddwl fi, a dyna sut 'dyn ni am mynd ymlaen i sôn amdan iechyd meddwl. A ma' hwnna mor bwysig yndydi fatha i neud yn siŵr bod ti mewn rheoleth o dy gorff di a dy period di a ddim y ffor arall o gwmpas. Yn bendant, dylsa period fi neu cycle fi ddim bod yn rheoli fy mywyd, dylswn ni fod yn rheoli hynna a dyma ma' wir yn roi pŵer i chdi i ddall lle wyt ti yn y cycle mwyn neud penderfyniada lles ti dy hun. Ie, a peidio bod yn ofn o periods ti chwaith. Yn bendant. Achos cyn i fi ddechre period fi anyway, o'n i rili ddim yn gwbod be' i ddisgwyl. Pan nath o ddechre, o'dd o'n massive shock. A pan o'n i yn ysgol, o'n i'm yn gwbod am pethe fel cycle tracking a o'n i'm yn gwbod sut i addasu fy mywyd I suppose i helpu fy hun deimlo'n well mewn adege gwahanol o'r mis. A rŵan bo' fi yn gwbo hwnna, a rili dwi dal yn dysgu rŵan a dwi 'di dysgu loads gyda ti am hwn achos dwi me'wl ma' o'n rili hawdd
i ddefnyddio'r phrase bury your head in the sand pan ma'n dod at period ti, a achos weithie pan ti'n teimlo mor awful, ma' o jyst mor overwhelming yndydi? A dwi'n meddwl wedyn ti methu meddwl am reit oce, sut dwi actually gallu gwella hwn? Yn enwedig pan ti'n teimlo not so great. So ma'n bwysig i ddefnyddio'r adege o'r cycle lle ti'n teimlo'n well a ti'n teimlo'n gryf a ti efo'r good hormones 'na yn helpu ti deimlo'n well. A ma'n bwysig i gymryd mantais yr adege yna o'r cycle fel bo' ti wedyn yn gallu gofalu am dy hun yn y llefydd lle ti ddim yn teimlo mor dda. So fel ti'n deud, ma'n rhoi pŵer i ti pam ti gallu deall o er mwyn gofalu am dy hun wedyn a peidio gadel i period ti reoli dy fywyd na dinistrio dy fywyd rili. O'n i'n ga'l sgyrsia mor ddiddorol efo rhei o'r genod o'n i'n byw efo yn Sri Lanka, a jyst nesh i addysgu nhw gymaint amdan cycles nhw, ag odden nhw 'di synnu bo' nhw ddim 'di dall hynna ynghynt. Oce, so dwi am neud gwers gwyddonieth bach i chi ŵan. Dwi yn caru neud y gwers gwyddonieth 'ma ar y podcast. So yr ap dwi'n iwsio er mwyn tracio cycle fi ydi Flow. Dim am rheswm penodol, ond ma' dipyn o bobol yn iwsio Clue neu be' bynnag sy'n gweithio yn dda i chi. O ran iechyd meddwl a'r cycle, os ma' pobol isio mwy o wybodeth, nathon ni sôn dipyn amdan yr cycle yn yr episod gynta. Ond o ran iechyd meddwl, ma' pobol yn dueddol i deimlo yn isel neu yn drist yn ystod yr mislif, a dyna ydi diwrnod dim i tua diwrnod 5. Ma'n newid i bawb. Wedyn ma'r cyfnod o'r enw y follicular phase o diwedd y mislif fyny at ovulation. Dyna pryd ma' bobol yn tueddol o deimlo ar ei ora. So i fi yn bersonol, dyna pryd ma' hyder fi yn bendant ar ei ora. Wedyn, unwaith eto, ovulation, tua diwrnod 14, ma' pobol yn dueddol i teimlo yn wych, bod nhw yn edrych yn neis, ma' hyder nhw'n uchel, ma' nhw'n teimlo'n dda. O ovulation fyny at period chdi, dyna'r luteal phase, a dyna pryd ma' bobol yn teimlo chydig yn isel. I fi yn bersonol, dwi yn teimlo'n iawn am gyfnod, ond wedyn chydig dyddiau cyn i fi ddod ar y mislif, fyddai ddim yn teimlo'n grêt. So ni'n ddeud dyna pryd ma' iechyd meddwl fi ar ei weitha ydi just cyn i fi ddechre gwaedu. Ma' hwn jyst yn dangos pa mor wahanol ydi pobol, achos ma' luteal phase fi gyd pretty awful. Dwi yn teimlo yn really stressed, dwi'n teimlo'n drist, dwi yn gorfeddwl pethe, dyna lle ma' gorbryder fi weitha. Ond equally dwi 'di ffeindio dyna lle dwi rili'n cadw fy hun yn brysur, sydd ddim yn beth da lot o'r amser, achos o ovulation ymlaen, dwi'n teimlo'n ofnadwy, ond am ryw reswm, ma' fel coping mechanism lle dwi jyst yn rili gwthio fy hun i neud mwy, sy'n rili stupid, achos dyna pryd dwi'n teimlo mor exhausted. So fel o' ti'n deud efo ovulation, ma' yn wahanol i fi o fis i fis. Weithie dwi yn teimlo'n grêt ar ovulation, weithie dwi'n teimlo'n awful, Na fi 'fyd. achos rhai' mi ddeud weithie ma' poen like physical pain fi gallu bod yn waeth yn ovulation nag ydi o ar period fi. So ti yn gallu ca'l particular ovulation pain sy'n one-sided pain fel arfer, a dwi'n ca'l hwnna'n eitha gwael. Dwi gallu delio efo poen mislif fi'n oce actually. Ma' 'di gweithlygu bach mwy ers i fi ga'l y coil na pam o'n i jyst yn fatha natural contraception, well natural track your cycles fi a stuff. Ond ie, ma' ovulation pain fi wastad 'di bod yn rili wael. So yn ffisegol dwi'n teimlo yn eitha rubbish dros ovulation, ond does dim real patrwm iddo, 'c'os fel ti'n deud weithie dwi fel y rhan fwyaf o bobol yn teimlo'n fine. Ond ie, y cyfnod yna, y luteal phase 'na fel o' ti'n deud, lle ma' pethe'n dechre mynd downhill o ran y ffordd ti'n teimlo, yn enwedig iechyd meddwl ti, ydi lle dwi'n meddwl ma' toxic productivity yn real villain i fi, achos
dyna lle dwi'n teimlo, reit, okay, dwi'n teimlo'n rili drwg right now, ond falle na i deimlo'n well os dwi'n gwneud loads a dwi'n rhoi tics yn y boxes a dwi'n teimlo fel dwi 'di cyflawni rwbeth. A mo fel weird vicious cycle wedyn o dwi'n gwneud y pethe 'ma i drio deimlo'n well, ond wedyn dwi'n neud fy hun deimlo'n waeth nag ydw i anyway achos dwi jyst yn blino fy hun a dwi'n mynd yn burnt out. So ma' hwnna'n rili rwbeth dwi angen gweithio arno o ran balance. Achos wedyn mo fel knock on effect yndydi? 'Chos os ti'n exhaustio dy hun gymaint yn y luteal phase lle ma' corff ti'n exhausted anyway, ma'n cymryd lot mwy i ti adeiladu dy hun fyny yn y follicular phase, even though yn amlwg ma' corff ti'n dechre teimlo'n well, bod jyst yn cymryd mwy o egni na ti angen wedyn i deimlo'n well. So ma' wnna'n rwbeth dwi dal yn trio gweithio arno o ran deall cycle fi. So rŵan pan ma' ovulation fi'n dod, ac actually dyma beth sy'n neis ca'l ffrindie, a rŵan ma' partner fi yn deall lot mwy am y menstrual cycles a deall fi o ran menstrual cycles fi. I mean, o'dd o ddim efo lot o dewis yn enwedig efo ni'n neud y podcasts 'ma, 'dyn ni'n siarad am periods o hyd. Ond even pan dwi ddim yn sylwi dwi'n ovulatio, neith o ofyn, "O, lle wyt ti yn cycle ti?" Os dwi'n particularly drist ne' stressed ne' 'di blino. A wedyn weithie ma'n cymryd pobol eryll i atgoffa ti, "O, okay, dwi angen meddwl am hwnna." Achos ti ddim angen gwneud o gyd ar ben dy hun. Ti efo merched eryll yn mynd drwyddo, ond hefyd dwi me'wl bod o'n rili neis ca'l dynion a bechgyn i ddeall am hwn 'fyd. Achos os ti ddim efo merched o dy gwmpas di, a ti mewn tŷ o jyst brodyr, ne' ti jyst efo dad ti, ne' ti efo partner sy'n ddyn, ma'n bwysig i n'w ddeall hwn 'fyd achos ma' n'w wedyn yn gallu helpu ti. Ma' ynna'n anhygoel, ond fatha dyna'n union dwi isio yn y dyfodol os dwi byth yn ga'l partner. Dwi definitely yn uniaethu efo'r thing productivity, ond swn i ddeud dwi'n ddrwg efo hynna trwy gydol cycle fi, ond ar y dechra mae o fatha, o dwi angen bod yn neud rwbath o hyd i fod gymaint o egni, a wedyn yn y luteal phase mae o mwy fatha, ia, i neud i fi deimlo'n well, neu dwi jyst yn poeni os dwi ddim yn neud rwbath, ydi y ffordd dwi fatha'n gweithio o gwmpas cycle fi. Ond dwi yn me'wl ma' 'na pros and cons o bob agwedd o cycle chdi, a dwi me'wl wbath sy mor bwerus i ni ydi'r ffaith bo' ni'n byw bywyd mor wahanol mewn adega gwahanol yn cycle ni. Dwi yn bersonol yn me'wl bo' fi yn well am bod yn introspective, neu bo' fi'n well am fod yn fel empathetic i bobol yn ystod luteal phase fi. Ma' gennai llai o egni, dwi'n lot mwy jyst agored i wrando i bobol, i fatha edrych i fewn ar fy hun, fel bob dim fela, ond yn ystod follicular phase fi, dwi fel gymaint o egni, dwi ddim yn stopio siarad, fatha dwi jyst ddim yn stopio siarad o gwbwl. Yn gwaith heddiw, dwi ddim yn me'wl nesh i stopio deud gair am mwy na fel 1 munud. A dwi jyst efo gymaint o egni o hyd, a dwi isio siarad i bawb a bob dim, a ma' hynna'n grêt weithia, ond weithia ma'n neis i ga'l yr agwedd chydig mwy relaxed. Hefyd, ma'n balans neis dwi me'wl. Ydi, a dwi meddwl beth sy yn rili defnyddiol i ni fel merched, ond hefyd i bawb, ydi bo' gynnen ni'r cycles 'ma, 'dyn ni gallu defnyddio n'w fel angor bron iawn. Achos weithie dwi'n meddwl enwedig efo bod yn brysur o hyd, a unryw un sy'n nabod fi rŵan, ma' nw'n mynd trwy grando ar y podcast 'ma ag yn meddwl, ie, dwi 'di deud wrth hon, mae rili angen gwneud llai. Fatha, os o'n i'n ca'l pint am bobol sy'n deutho fi, reit, okay, ti angen dechre deu na i bethe ŵan, swn i'n millionaire. Ond dwi hefyd yn meddwl bo' 'na balans i ga'l, achos dwi'n nabod fy hun digon rŵan i wbod bod yn brysur a gneud stwff yn gneu fi'n hapus, a dwi angen gneud stwff. Pan dwi ddim yn brysur a pan dwi ddim yn stimulated yn ffisegol, efo'n ymennydd fi, yn emosiynol, dwi'n teimlo'n rili, rili drist. Dyna pam dwi'n meddwl bod o yn bwysig i beidio deud na i bob dim, ond ma'n bwysig i
i ddeall 'ych corff chi, fel first step. Ma' ca'l yr angor 'na o reit oce, adeg yma'r mis, dwi jyst ddim yn mynd i ga'l egni i neud stwff. A os ti'n gwbod bo' ti efo cyfle masif yn dod fyny, a ti'n gwbod bo' ti'm yn mynd i deimlo'n grêt, mo ella mynd i neud ti ail feddwl jyst bod yn sensible, fatha trio symud y peth yna i adeg lle ti'n gwbod ti'n mynd i fod yn teimlo'n gryfach. A dwi me'wl darn o gyngor rili da dwi 'di ca'l yn ddiweddar ydi ti'm angen deud na, achos dwi'n stryglo i ddeud na. Dwi'n teimlo'n awful am fy hun os dwi'n deud na i bethe. Dwi'n teimlo fel bo' fi'n gadel fy hun lawr, dwi'n teimlo fel bod fi'n gadel pobol eryll lawr, a dwi efo thing awful am hwnna. Dwi rili ddim yn licio gadel pobol lawr. Ond dwi'n meddwl y cyngor nesh i ga'l o'dd os ti efo cyfle rili da ne' ma' rywun yn gofyn i ti neud rwbeth, a the first instinct ydi deud yeah, definitely. Just dyda, ma' hwnna'n swnio fel profiad rili cŵl neu cyfle rili da. Nai feddwl amdano a nai ddod nôl atych chi. A ma' hwnna jyst yn rhoi amser i ti actually siarad efo dy hun, siarad efo dy ffrindie, teulu, pwy bynnag, a jyst meddwl, gwneud pros and cons list, we love a pros and cons list, a jyst meddwl, ydi o actually yn fydd i fi neud hwnna? Ydw i yn mynd i joio hwnna? Ydw i'n neud o jyst achos dwi'n teimlo bo' rhaid i fi neu achos bo' fi'n poeni am adel pobol lawr? Achos mwya dwi'n siarad efo ffrindie fi, a ffrindie da fi rŵan sy'n rili nabod fi, nai ddim gadel pobol lawr, achos 'di o jyst ddim yn natur neb rili, nadi, i adel pobol eryll lawr. Ond ar ddiwedd y dydd, yr unig ffordd dwi'n mynd i adel pobol lawr ydi os dwi'n gadel fy hun lawr a gadel corff fy hun lawr, achos dwi'n pwsio fo gormod, neu dwi'n gneud gormod a 'di o ddim yn deg. A wedyn nai gyrraedd pwynt lle dwi'n crasio, ma' corff fi'n crasio neu ma' meddwl fi'n crasio, a wedyn by' rhaid fi ddeud na wrth popeth. Wel, 'di wnna ddim yn neud sense wedyn nadi? So dwi me'wl ma' ca'l yr angor 'na o'r cycles a deall y corff mor bwysig i allu roi'r pŵer i ni a'r rheoleth i ni dros 'yn bywyde ein hunen a'n penderfyniade 'dyn ni angen neud, a dwi ddim yn berffaith. Dwi dal yn deud ie i bopeth. Fatha wthnos 'Steddfod 'ma er enghraifft rŵan, dwi'n brysur bob dydd, a dwi'n gweld ti yn 'fyd Ca'l. Dwi efo rwbeth on bob dydd, a dyna o'dd fod gwylie fi, amser ffwrdd, efo ffrindie, efo nghariad i, a dwi 'di deud ie i ormod o bethe, a nai joio n'w gyd, dwi'n gwbo nai joio n'w gyd. Ond dwi'n gwel' ma' 'na ran o meddwl i ti fatha, ella dylen i 'di ca'l at least cwpwl o ddiwrnode. Dwi ddim rili 'di ymlacio o gwbwl hama. Nesh i fynd o orffen prifysgol i wirfoddoli yn Sri Lanka, ag y diwrnod ar ôl i fi ddod nôl, o'n i nôl yn gwaith, a wedyn ma' gennai dyddia off i 'Steddfod, a dyna yr unig adeg sgynnai off gwaith. Ond nesh i siarad i mam fi, ag o'n i yn rili poeni amdan mynd i Sri Lanka, a nâi ga'l fewn i hynna mewn dipyn, a newch chi ddod i ddall pam o'n i'n poeni am hynna. Ond nath mam fi iste fi lawr ag o'dd 'i fatha, i chdi, dwi'n me'wl bod y prospect o fod heb wbath i neud yn mwy scary na chdi'n mynd i Sri Lanka. Fel ma'r anxiety nei di ga'l o bod yn dy stafell wely ddim yn neud dim byd oherwydd swn i ddim 'di ga'l shifts adeg yna oherwydd o'dd o ddim yn gwyliau o, yn waeth na fi yn mynd i Sri Lanka, a nesh i ga'l cyfnoda mor anodd pan o'n i allan yno lle o'n i wir yn meddwl fatha dwi ddim yn siŵr os allai neud hyn. Ond i fi o'dd y profiad yn werth y teimlada yna. Jyst i ni cyn i ni gario mlaen efo teimlade Celyn, a dwi'n rili edrych mlaen i glywed popeth ti efo i ddeud, 'c'os obviously, wel dwi'n gwbod beth ti mynd i ddeud, ond dwi'n edrych mlaen i bobol eryll glywed o 'fyd, 'c'os ma'n rili diddorol. Ond yn amlwg gan y ddwy ohonyn ni, 'dyn ni mor lwcus, a 'dyn ni'n gwbod bo' ni mor lwcus a mor freintiedig i ga'l gymaint o profiade a 'dyn ni'n ca'l, a 'dyn ni jyst ddim isio i neb feddwl bo' ni ddim yn ymwybodol o hynny, 'chos 'dyn ni yn ymwybodol o hynny, a 'dyn ni yn rili diolchgar, ond yn amlwg 'dyn ni jyst yn trio rhannu efo chi ein teimlade ni a sut ma' iechyd meddwl yn chware mewn i bob person ag i bob profiad. A 'dyn ni jyst yn trio rhannu hynny, ond 'dyn ni yn rili ymwybodol o ba mor lwcus ydyn ni. So jyst i ddeud hwnna.
Dwi hefyd yn ymwybodol bo' lot o bobol 'di ga'l profiadau gymaint gwaeth na be' dwi 'di ga'l, ag o'n i'n teimlo mor fatha ofyn i siarad amdan profiada iechyd meddwl fi oherwydd fy mod yn ymwybodol bod pobol wedi profi gymaint gwaeth. Ond o'n i hefyd yn teimlo bod neb 'di ga'l yr un profiad â fi efo health anxiety. A wedyn o'n i'n meddwl i fy hun ag o'n i na, ond yn amlwg ma' gymaint o bobol yn teimlo'r un fath â fi. Dwi jyst ddim 'di siarad amdano fo efo digon o bobol, a dwi ddim 'di cyfarfod digon o bobol sydd hefo'r un profiada, ag ella os dwi yn recordio y podlediad yma, neith o gyrradd rhywun sy'n teimlo'r un fath â fi, a sy'n teimlo bo' neb arall 'di profi yr un peth â nhw. A dwi jyst yn gobeithio bod o'n neud i o leia un person teimlo yn well amdan profiada nhw, ag ella rhoi gobaith i pobol bod bywyd yn wella oherwydd mi nath o i fi. Ie? Wel dwi'n gwbod neith o achos dwi barod yn rili browd ohono ti. Dwi fel proud big sister. Diolch. Ond ie, dwi'n gwbo be' ti'n meddwl ond neith o definitely gyrraedd pobol. Okay, so nawn ni fynd nôl i y pandemig, lle ddaru problema lot o bobol dechra ma'n debyg. Ag yn amlwg o'dd o'n cyfnod anodd i gymaint bobol, ond i fi yn bersonol, o'n i ddim efo unrhyw fath o health anxiety cyn Covid. I fod yn onast, o'n i y ffor arall, o'n i byth yn meddwl bo' 'na wbath yn bod efo fi, o'n i byth yn mynd i weld y doctor, a wedyn yn ystod yr lockdown cynta, o'n i'n iawn, o'n i ddim yn poeni am unrhyw beth rili. Oddwn i'n reit ffodus bod teulu fi ddim 'di ga'l ei effeithio gymaint â bobol eryll, a o'n i'n weddol iawn. Wedyn nesh i dechra mynd nôl i wersi dawnsio ag i ysgol, a nesh i ddechre poeni bod gennai Covid. So o'n i yn monitro symptoma fi lot, o'n i yn cymryd tymheredd fi, o'n i yn poeni bo' gennai dolur gwddw o hyd, a o'n i'n clywad straeon am bobol angen isolatio, so dwi'n caru athrawes dawnsio fi mwy na dim byd, a 'di hwn ddim yn bai hi o gwbwl, ond nath hi ga'l sgwrs efo fi amdan faint o arian sa hi'n colli os fysa rhywun yn testio'n positif o'dd yn ga'l gwersi dawnsio, a nesh i jyst dechra poeni gymaint, nid am fy hun, o'dd o byth amdan fi'n poeni am ga'l Covid, o'dd o rhoido i bobol eryll neu orfodi pobol eryll i isolatio o ganlyniad i fi. O'n i jyst yn teimlo mor euog, ag o'dd o wir yn cymryd drosodd bywyd fi jyst cymryd tymheredd fi, poeni bo' gennai Covid, o'dd o rili ddim yn amser da. Wedyn, dwi'n cofio'r diwrnod nath o newid i fi o poeni bo' gennai Covid i poeni bod gennai lot o betha gwahanol, a nesh i sylweddoli bo' un o moles fi 'di newid, a nath hynna jyst setio fi off. Dwi rili, to this day, ddim yn siŵr pam na dyna o'dd o, ond dyna y tro gynta i fi ga'l panic attack. Dyna'r tro gynta i fi profi jyst o'n i'n teimlo mor allan o rheolaeth o sut o'n i'n teimlo, a dyna'r tro gynta i fi gwglo symptoma a gwglo llunia o moles a gwglo bob dim o'n i'n gallu gwglo, a nesh i dreulio, ma'n debyg tua 5 awr jyst mewn spiral 'ma amdan y mole 'ma sy 'di newid a poeni bo' gennai cancer, a nath hynna cario mlaen am oes. Fatha t'mo', to this day fel dwi dal yn byw efo health anxiety, ma' jyst yn effeithio bywyd fi lot llai nag o'dd o. Wedyn o'dd o'n tua ella 6 mis o health anxiety gwael, fatha o'n i'n poeni bo' gennai cancer gwahanol
bob dydd nath o rili effeithio yr exam o'n i gor'o' sefyll er mwyn ga'l mewn i ysgol feddygeth. Ar y diwrnod yna nesh i manegio meddwl bo' gennai lung cancer fy mod i ddim efo unrhyw risk factor ar gyfer hynna. Wedyn nath o newid i fi ddim isio neud petha oherwydd y posibilrwydd i fi ga'l yn sâl. Pan o'dd o ar ei waetha, o'n i ddim yn agor y llenni oni bai bo' fi 'di roid eli haul ymlaen. Fatha o'n i ddim yn agor y llenni ers i fi roid eli haul ymlaen a ma'n swnio fatha dwi 'di neud o fyny oherwydd mae o mor irrational o beth i feddwl, ond o'n i'n treulio gymaint o amseroedd cinio yn yr ysgol yn ista yn car fi yn bita oherwydd o'n i'n poeni am fod o gwmpas pobol eryll a poeni bo' gennai Covid o hyd. A wedyn o'n i mor ffodus i ga'l cymorth pan nesh i mynd i'r prifysgol. So yn ystod blwyddyn 4 ar 10 pan o'dd health anxiety fi ar ei waetha, o'dd gennai ddim cymorth o gwbwl. Yn amlwg o'dd y gwasanaethau iechyd meddwl mor overrun, overstretched fel dwi ddim yn beio unryw un bo' fi ddim 'di gallu ga'l mynediad at y gwasanaeth yna oherwydd o'dd 'na pobol o'dd angen o lot mwy na fi. Ond nesh i ddechra gwella, so nesh i cyrraedd pwynt lle nesh i blocio bob gwefan meddygol ar ffôn fi, ar y laptop fi. O'n i ddim yn gallu gwglo unryw beth. A jyst efo amser ddaru iechyd meddwl fi gwella lot. Nesh i cyrraedd y prifysgol a ddaru astudio meddygeth neud health anxiety fi'n well. Sy'n swnio'n weird, ond ti'n dod i ddallt lot o betha pan ti'n dechre astudio meddygeth, pethe fel risk factors, petha sy'n neud i fi feddwl bod y tebygolrwydd o fi efo'r broblem rili rare 'ma bod o fatha ddim yn tebygol iawn. Ond nesh i penderfynu gofyn am gymorth oherwydd o'n i dal yn stryglo dipyn efo health anxiety. A dwi wir yn meddwl ma' dyna un o'r pethe gora' dwi 'di neud. Fel y ffaith bo' fi'n gwbo sut i ofyn am gymorth sy'n rhywbeth o'n i ddim yn dda iawn am neud. A yn y dyfodol pan dwi'n gweithio fel doctor, fydd y ffaith bo' fi yn gwbo sut i ofyn am cymorth a bo' fi 'di helpu fy hun efo'r health anxiety 'ma neith o neud gymaint o wahanieth i'r ffordd dwi'n trin cleifion yn y dyfodol a pa mor iach ydw i fel doctor sy'n ga'l effaith ar pa mor iach yw cleifion chi. O'n i mor ffodus i dderbyn cymorth trwy My Medic, sef yr gwasanaeth ar gyfer pobol sy'n astudio meddygeth yn Prifysgol Caerdydd, a ddaru nhw referio fi ymlaen i wasanaeth ddaru ca'l ei greu yn ystod Covid ar gyfer pobol sy'n gweithio yn yr gwasanaeth iechyd. A nesh i dderbyn therapi trwy hynna ar gyfer yr health anxiety. Mi nath o helpu dipyn, ond o'dd lot o'r waith gor'o' ga'l ei neud gyn y fi. Ond dwi hefyd yn meddwl bo' hynna 'di bod yn peth da oherwydd dwi'n gwbod sut i helpu fy hun. A rŵan dwi 'di cyrraedd pwynt lle dwi yn gallu neud petha fel mynd i Sri Lanka a dwi 'di cyrraedd pwynt lle dwi'n byw efo health anxiety, ond 'di health anxiety ddim yn ga'l unrhyw effaith ar fy mywyd. Dwi ddim yn gyfyng i unrhyw beth. Dwi yn gallu neud bob dim dwi isio neud. A dyna'r oll dwi'n gallu gofyn amdan, byswn i'n ddeud. Dwi teimlo'n rili emosiynol. On' na, dwi me'wl mo achos dwi'n nabod ti mor dda ŵan a yn gneud rwbeth fel yma ti yn siarad am bethe rili personol yndwyt? A 'dyn ni wastad wedi o'r podcast cynta nathon ni neud efo Coleg Cymraeg, 'dyn ni wastad wedi a dwi me'wl 'dyn ni jyst 'di clicio fel 'na. On' ma' gweld fatha pa mor bell ti 'di dod a
pa mor hyderus wyt ti 'wan. A dwi'n ti wedi neud doctor mor lyfli a mor good. Diolch a Yym chi Elin. ond na dwi me'wl ma' hwnna'n rili bwysig o ran y gwaith ti 'di gofod rhoi mewn dy hun. Dyna 'di rhan pwysica on' hefyd sa ti heb allu neu' hwnna heb ofyn am help yn y lle cynta a dyna un o'r pethe anodda i neud. Dwi'n meddwl yn enwedig falle yn enwedig i bobol yn y maes meddygol, gofal iechyd lle 'dyn ni mor angerddol dros edrych ar ôl pobol eryll. Dwi'n credu os ti 'di mynd mewn i'r maes yma am y rhesyme cywir, dyna ydi y prif ffocws i ti a dyna ydi dy brif gôl ym mywyd rili ydi edrych ar ôl bobol eryll. O achos hwnna, it's a blessing and a curse achos mo gallu bod y peth gweitha i ti wedyn achos fel rheol ti'n rhoi dy hun ola wedyn. A dwi hefyd 'di defnyddio My Medic o'dd yn wych i fi am resyme hollol wahanol na i ddim mynd mewn iddyn n'w yn y podcast yma. Ond heb jyst gwneud yr initial call for help 'na, swn ni wedyn heb feddwl am y tools i helpu fy hun achos ti'n teimlo mor unig mewn ffordd yndwyt achos ti ddim isio siarad amdano efo neb arall. Ti'm isio rhannu dy faich di efo pobol eryll. Dwi me'wl dyna'r big thing. Ti'm isio bod yn broblem i bobol eryll. On' ma' mor bwysig bo' chi'n gofyn am help a dwi me'wl dyna wel 'nai ofyn i ti mewn munud be' 'di'r neges mwya ti isio rhoi i bobol on' gofyn am help ydi'r peth pwysica ti gallu gneud rili a fydd o byth yn gam negyddol i gymryd a dwi'n gwbod dwi efo strategaethe fy hun rŵan i ddelio efo pethe penodol, i ddelio efo pan dwi'n teimlo'n isel. Ma' gennai bobol dwi'n gwbod dwi gallu dibynnu arnyn n'w rŵan yn y mywyd i lle ma' hwnna'n dod efo amser. Ma'n dod efo amser i wbod pwy chi gallu trystio efo'r pethe 'ma 'chos yn anffodus ma' rhai pobol yn gallu cymryd mantais o dy brobleme di a pethe sy'n gneud ti'n drist a ti gorfod rili ymddiried mewn pobol i allu rhan yna ohono dy hun efo n'w. Obviously siarad efo pobol proffesiynol ma' hwnna'n hollol wahanol ond dwi'n sôn rŵan am siarad efo pobol o dy gwmpas di sy ddim yn broffesiynol ond dwi efo pobol amazing yn y mywyd i. Dwi jyst yn mynd i roi shout out Beth os ti'n grando. Dwi'n gwbo bo' ti yn grando achos ma' hi 'di helpu fi drwy pethe rili anodd. A dwi wastad gallu ymddiried yna hi. Wyt ti yn meddwl bo' health anxiety yn enwedig on' y teimlade fel 'na ydi hwnna yn ganlyniad o Covid a'r lockdown sy ddim yn ca'l 'i siarad amdano ddigon? Dwi wir ddim yn sicir. Dwi me'wl dwi 'di siarad i dipyn o bobol sy 'di profi health anxiety ond mewn ffyrdd wahanol i fi. Dwi ddim 'di clywad am lot fawr o bobol yn poeni gymaint am bethe fel cancer yn ystod Covid neu o ganlyniad i Covid. Ond o'n i wir ddim isio siarad amdano fo am cyfnod mor hir oherwydd o'n i wir yn meddwl fysa pobol ddim isio fi yn ysgol feddygol oherwydd yr health anxiety. Dwi'n cofio un geneth, mae'n geneth lyfli a dwi'n gwbod do'dd hi ddim yn meddwl unryw beth o ddeud hyn ond y tro gynta i fi agor fyny i ffrindiau fi yn blwyddyn 13 amdan yr health anxiety 'ma, nesh i agor fyny amdano fo a nath hi atab fi efo o, ti wir yn meddwl dylsech chdi fod yn mynd i ysgol feddygeth yn mis Medi? A dyna o'dd bob dim o'n i'n poeni amdan mewn un fatha ymatab a o'n i'n meddwl fysa pobol eryll yn ymateb i fi yn y ffordd yna yn y dyfodol a ddaru hynna rhwystro fi rhag ofyn am gymorth am dipyn ond wedyn do'dd hynna ddim yn o gwbwl sut ddaru pobol ymateb i y ffor o'n i'n teimlo. Na, ddim o gwbwl a ma' wnna'n anodd weithie yndydi 'c'os ma' pobol yn deud pethe heb feddwl rili. Dwi'n nabod loads o bobol fel 'na. A fel arfer pobol neisia yn y byd a 'dyn n'w jyst ddim yn meddwl am
y ffordd ma'r ymateb yna yn mynd i ga'l effaith arno ti. Neu falle o'dd hi 'di deud hwnna efo'r pwrpas o isio gofalu am ti a Yn union. ie, gneud yn siŵr bo' ti ddim yn pwsio dy hun i neud rwbeth o'dd actually mynd i neud i deimlo'n waeth. On' wedyn ma' hwnna am mynd yn ôl wedyn i nabod dy hun, nabod pwy ti wir yn gallu ymddiried arnyn n'w, siarad efo pobol sy 'di ca'l profiade tebyg, siarad efo pobol sy efo falle persbectives gwahanol i ti hefyd, achos ma' o rili good i ca'l sounding board efo'r bobol yna. On' ma' hwnna yn rili, rili diddorol a diolch am rannu hwnna. Dwi'n union fatha chdi, dwi 'di neud ffrindia anhygoel ers fynd i'r brifysgol. Dwi wir efo gymaint o bobol allai fynd at efo unryw broblem, nid yn unig health anxiety ond unryw broblem. Y negeseuon dwi 'di ga'l gin rhei o ffrindie fi amdan fi'n mynd i Sri Lanka neu unryw beth, ma'r cefnogaeth dwi 'di ga'l yn anhygoel. Fatha jyst heddiw dwi 'di derbyn text gen un o ffrindie fi yn deud fel, "O dwi mor proud ohonoch chdi fel nes ti fynd ar awyren, nes ti fynd i Sri Lanka" fel y ffaith bod hi yn meddwl am hynna hyd yn oed, ma' jyst yn meddwl gymaint i fi, bo' pobol yn sylweddoli faint o ddatblygiad dwi 'di ga'l efo'r health anxiety hefyd. Unryw un sy'n grando sy isio mynd i ysgol meddygol, sydd ar unryw stage yn 'u siwrne meddygol, yn yr ysgol, efo diddordeb mewn unryw beth meddygol, efo diddordeb mewn unryw beth actually, does 'na ddim byd yn y byd 'ma sy gallu stopio chi gneud be' chi isio gneud. A dwi me'wl ma' wnna mor bwysig efo unryw fath o brobleme corfforol, ffisegol, emosiynol, meddyliol. Ma' 'na gymorth ar ga'l, 'dych chi ddim ar ben 'ych hunen, a dwi yn massive believer mewn ma' unryw un yn gallu gneud unryw beth ma' nw'n rhoi i meddwl iddo, a peidiwch byth gad'el i neb ddeu bo' chi'n methu gneud rwbeth. Myn' nôl i yr syniad o toxic productivity a pobol yn deutha ti neud llai. Dwi hefyd 'di ga'l pobol yn deud i fi neud llai, on' ma' n'w actually meddwl i fi fod yn llai. Ma' hwnna weithie yn rili anodd i wbod y gwahanieth rhwng be' ma' pobol yn trio deutha ti a pwy sy actually yn trio cefnogi ti a pwy sy actually ddim. Achos dyna un o'r pethe sy 'di rili, rili neu' fi'n drist yn y gorffennol ydi pobol yn deud bo' fi'n gneud gormod, bo' fi'n rhoi fy hun allan gormod, bo' fi'n rhy swnllyd, bo' fi'n rhy fawr fel personolieth. A ma' hwnna gallu gneud ti deimlo fel attack ar dy bersonolieth di, a ti methu neud unryw beth am hwnna. A dwi'n meddwl weithie mo gallu gneud ti newid pwy wyt ti achos ti'n trio plesio pobol eryll. Ti yn gallu mynd yn llai, a dwi'n cofio pan ar ddiwedd yr ail flwyddyn yn y brifysgol o'n i'n sâl, o'n i fewn ag allan o sbyty. O'dd pobol ar y cyfnod yna actually'n deud, "O wel, difaid di 'di hwn rili ynde achos ti 'di bod yn gneud gymaint, ma' dy gorff jyst 'di roi fyny arnot ti rŵan. Falle dyle ti ddysgu o hwn a gneud llai." Wedyn o'n i fel, oh my gosh, ma' n'w actually'n iawn. Dwi rili angen deud na i'r holl bethe 'ma. Dwi rili angen stopio bob dim achos dwi obviously mynd dros y limit yma. A'r jyst y mind games ti wedyn yn chware efo dy hun, ti'n teimlo elle ma' hwn rili yn sign rŵan i just stop. On' wedyn ma' hwnna gallu mynd i'r eithaf wedyn lle ti jyst yn myn' mewn i gragen bach. Dwi'n meddwl dyna pam, i fod yn onest, nesh i deleo gwneud y podcast 'ma. Ti'n cofio fi os ti sôn am hwn blwyddyn yn ôl, ond 'dyn ni heb actually gneud o am flwyddyn i ddod. Achos dwi'n meddwl o'n i jyst yn rhy ofn i neud pethe achos o'dd pobol yn mynd i ddeutho fi, "O Elin, stop now, you're doing too much." On' ie, o'dd hwnna'n brofiad rili scary i fi ag o'n i rioed 'di ca'l profiad fel yna o blaen achos gatre, ffrindie gatre fi a teulu fi wastad yn grêt. O'n n'w wastad mor encouraging ag o'dd pawb jyst yn cymyd bob profiad o'n nw'n ca'l. A dwi me'wl nesh i ga'l i'r pwynt lle
o'n i ddim yn deud na achos o'n i'n meddwl am fi fy hun ac am iechyd meddwl fy hun. O'n i'n deud na achos o'n i'n ofn o be' o'dd pobol eryll yn mynd i feddwl. A unwaith eto, mo'n cymyd ffrindie da a teulu da i ddeud na, come on, ti ddim yn ti dy hun rŵan. A dyna pam ma' cadw golwg ar ti dy hun, nabod ti dy hun, gofalu am ti dy hun mor bwysig. Dwi o hyd yn synnu pa mor debyg ydan ni. Bob un tro 'dan ni'n siarad, dwi yn meddwl mwy a mwy fatha sut 'dyn ni 'di ga'l profiada mor debyg. Dwi yr union yr un fath. Ma' pobol o hyd 'di deutha fi bo' fi'n siarad gormod neu 'di neud hwyl ar ben y TikToks dwi'n postio neu jyst unryw beth dwi'n neud rili. A dwi dim ond ŵan yn dechra ga'l dros poeni amdan be' ma' pobol eryll yn meddwl ohona fi. Dwi'n gwbo bo' fi'n licio personoliaeth fi. Dwi'n licio'r ffaith bo' fi'n siarad lot. Ma' gennai communication skills da. Dwi yn mwynhau y ffaith bo' gennai lot o egni a bo' fi'n hyderus a swn i ddim yn newid personoliaeth fi o gwbwl. Dwi isio fod yn ormod. Ma' hynna'n swnio'n weird, dwi'n gwbod, ond fyddai ddim yn ormod i'r pobol iawn, fyddai byth yn ormod i'r pobol iawn. Dwi'n licio'r ffaith bo' fi 'di aros yn fi fy hun a bo' fi yn ormod i rei bobol, ond ma' hynna'n golygu nai ffeindio y pobol dwi ddim yn ormod ar gyfer. Ar ôl i chdi siarad amdan y profiad yna, be' wyt ti'n meddwl ydi'r neges pwysica ti 'di dysgu o'r profiada yna? Dwi'n meddwl yn union fel ti 'di deud, ydi peidio newid dy hun am unryw un. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig clywed cyngor pobol eryll a barn pobol eryll am ti dy hun, achos does neb yn berffaith a ma' pawb yn mynd i neud camgymeriade, yn enwedig pan chi'n tyfu fyny. A wedyn ma' o'n bwysig dysgu o'r camgymeriade, dysgu o'r bobol ti'n brifo, achos ma' pawb mynd i brifo rywun, a ma'n bwysig dysgu o'r profiade yna a grando ar be' ma' pobol yn deutha ti, yn enwedig pobol, a dwi'n credu hwn, enwedig pobol sy'n hŷn na ti a pobol sy 'di ca'l profiade tebyg a 'di dysgu gynnyn n'w, achos they have walked in those shoes a ma' n'w yn gwbod. Bo' hefyd yn bwysig i beidio cliché rŵan considering enw'r podcast 'ma, ond i beidio ymddiheuro am hynny, i beidio ymddiheuro am pwy wyt ti, i beidio ymddiheuro am y camgymeriade ti inevitably yn mynd i neud mewn bywyd, ac i beidio ymddiheuro am ddysgu a tyfu yn pwy wyt ti. 'Chos o'dd dad yn deutho fi heddiw, cofia ti efo 60 plus o flynyddoedd i fynd eto, a ti angen mwynhau bob un ohonyn n'w. So peidio gadel i be' sy'n upsetio ti heddiw effeithio ar y really exciting times sy o dy flaen di. 'Chos dwi 'di gneud gymaint yn y mywyd so far, a dwi mor ddiolchgar amdano, a dwi mor hapus o bopeth dwi 'di dysgu, ond dwi efo gymaint o amser i fynd, a dwi jyst i fyw bob diwrnod i'r eitha, ag i dderbyn pob cynnig a phob profiad sy'n iawn i chi, ag i beidio ymddiheuro am hynny. Un peth o'n i rili isio rhannu o'r podlediad yma ydi'r ffaith bo' chi byth ben dy hun yn y petha sy'n poeni chi. O'n i wir yn teimlo fy mod yr unig berson sy'n profi health anxiety ar y pryd, a dwi 'di ddod i ddallt yn amlwg o'dd hynna ddim be' o'dd yn wir o gwbwl oherwydd o'dd gymaint o bobol yn stryglo yn ystod y cyfnod yna. Dwi hefyd isio sôn amdan y ffaith bod o'n gallu bod mor hawdd i portreadu person gwahanol, yn enwedig ar gyfrynge cymdeithasol. So wbath o'n i isio rhannu efo'r podlediad o'dd dipyn o'r cyfnoda lle dwi 'di poeni amdan iechyd fi, ond ella 'di edrych ar y tu allan bo' fi yn hollol iawn. So ar Instagram fi, ma' 'na lun o fi yn bita yn yr eye fi, fatha
2 flynedd yn ôl. Ag i unrhyw un, ma'n edrych fatha llun amazing. Ma' pobol fatha, o, mae 'di ga'l bwyd yn yr Ivy, ma' 'di bod yn noson anhygoel. Ond mewn gwirionedd, nesh i manegio deutha fy hun bo' gennai motor neuron disease. Dwi ddim yn siŵr lle yn union ddaru hynna dod o, ond dyna nesh i poeni bo' gennai, a nesh i ddiweddu fyny yn ga'l panic attack yn y toileda yn yr bar, ag o'n i'n gor'o' mynd adra yn gynnar, a dyna o'dd noson fi a mam fi i fatha dathlu canlyniada a ga'l fewn i ysgol feddygol a pethe fel 'a. Ar 18th birthday fi, nesh i fynd am ddiodydd, ag eto i unryw un ar Instagram fi fysa fe'n edrych fel nesh i ga'l noson anhygoel, ond nesh i beichio crio am fel 2 awr cyn mynd, oherwydd o'n i'n poeni gymaint am fod mewn bwyty am y posibilrwydd o ga'l Covid. A ma' 'na gymaint o esiample eryll swn i'n gallu rhoi i chi amdan cyfnoda lle dwi 'di edrych yn hollol iawn, ond mewn gwirionedd dwi 'di stryglo gymaint, a ti byth ben dy hun efo stryglo. Os ti'n siarad i ddigon o bobol neu'n gwrando ar digon o podlediada, neu 'di ddod i ddall' bo' gymaint o bobol yn profi yr un peth â chdi, a mae o am wella, mi fydd o'n wella. Hyd yn oed os ti ddim yn digon ffodus i dderbyn therapi, ma' amser yn ei hun yn rhywbeth mor bwysig, a ma' 'na gymaint o adnodda am ddim allan yno rŵan. Mae o'n cymyd rhywfaint o egni i helpu dy hun, a dwi yn dallt bod hynna'n anodd i lot o bobol, ond pan o'n i ar y gwaetha, o'n i wir yn meddwl swn i yn parhau i poeni y ffor o'n i am byth. O'n i'n meddwl dyma 'di bywyd fi, am weddill oes ydi health anxiety, a nâi byth ga'l nôl i'r person o'n i cyn Covid. Dwi dal yn cytuno fy hyn ar rhywfaint, fyddai byth y person o'n i cyn Covid, a fyddai byth y person o'n i cyn health anxiety, ond dwi me'wl dwi'n person gymaint mwy empathetic, gymaint mwy dealladwy, a dwi'n licio'r person ydw i ar ôl stryglo efo petha. Dwi me'wl ma'n gallu neu' chdi yn ffrind gwell, yn doctor gwell, a mi neith o wella yw fy neges. Fy hoff neges, a ma' mam fi yn deud o hyd, ydi'r gair this too will pass. A dyna un o'r petha mwya pwerus dwi'n me'wl, just this too will pass. Nei di byth teimlo, 'di'r lefel o anxiety yna byth yn gallu para am byth. Neith o hyd orffen. Nei di ella teimlo fel 'a eto, ond this too will pass. Dwi'n completely dallt. A ma' mams mor iawn o hyd. Dwi'm isio cyfadde hwnna, on' ma' n'w yn, achos fel y dywediad yna, un o'r dywediade sy 'di ga'l 'i pasio lawr drwy teulu fi actually, achos ma' teulu fi ar ochor mam fi'n enwedig yn dueddol iawn o fod yn orbryderus am bethe, on' un o'r pethe pwysica mam wastad deutha fi o'dd tomorrow will take care of itself. Ma' pethe allan o dy reoleth di, allan o dy reoleth di, a ma'n bwysig i ni just rheoli'r pethe 'dyn ni gallu rheoli. Ag ar y nodyn yna, Ma' hynna'n dwi'n diwedd meddwl anhygoel i'r podlediad. ma' hwn 'di bod yn un rili cathartic a rili dwfn O! ag emosiynol, ond un dwi'n rili falch i orffen y gyfres yma arno fo. Ond diolch i chi gyd am wrando ar gyfres un o Paid Ymddiheuro. 'Dyn ni'n edrych mlaen i glywed be' ydych ymateb chi, a 'dyn ni jyst 'di mwynhau rhannu profiade, y gwesteion gwych 'dyn ni 'di ca'l. Diolch i chi gyd. 'Dych chi gyd 'di bod yn amazing, a diolch i chi am rannu eich profiade chi a rhanne mor bersonol o'ch bywyde chi. 'Dyn ni rili yn gwerthfawrogi. Ymunwch efo ni tro nesa ar gyfres 2 o Paid Ymddiheuro. Dwi methu coelio 'dyn ni 'di gorffen cyfres 1. Diolch o galon i Elin am editio y podlediadau yma. Dwi yn ddiolchgar iawn am
dy waith caled i gyd. Diolch Celyn, a diolch i ti am fod ar y podcast 'ma. Swn i methu gwneud hwn heb ti a'r holl waith wych ti'n neud ar y gwefannau cymdeithasol i ni. 'Dan ni'n tîm anhygoel. Diolch i chi gyd a newn ni weld chi tro nesa ar gyfres 2 o Paid Diolch Ymddiheuro. gymaint. Diolch! Hwyl fawr. Helo! Paid ymddiheuro. Yr unig reol yw paid ymddiheuro.